Kurre sumanga' lako Pastor. Terima kasih, terima kasih. Tongkonan Tanete Tampong Makale. Pangparukan Puang Toratu sola Lai Sesa. Tanete Tampo 20 sampai 23 Juni 2026. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera, dan selamat siang untuk kita semua. Yang terhormat mintu' tu dipoindo'na sola ambe'na. Karena saya lihat begitu banyak orang-orang tua kita yang hadir di tempat ini. Terima kasih atas kedatangan. Lalu kemudian juga Bapak Ibu dan saudara-saudari yang telah berkenan hadir, baik undangan maupun yang telah datang bersama-sama dengan kami di sini. Yang hadir di pelataran tongkonan ini, serta yang saya kasihi, segenap cucu, cicit, dan turunan Puang Toratu na Lai Sesa. Perkenankan saya, Oki Somalinggi, ampo mammi'na Nenek Binti atau Saripah binti Toratu, akan memandu acara ini sampai selesai. Selanjutnya, kita masuk acara yang berikut, yaitu sambutan dari pihak pemerintah yang akan disampaikan oleh Lurah Tam. Kepada Ibu Orvin Tiku, S.Sos., disilahkan dengan hormat. Ibu Orvin, keluarga. Tabe', Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih kepada pastor yang telah memimpin ibadah tadi. Perkenankan saya, Lurah Tampo, untuk bicara satu kata, dua kata. Karena saya lihat jam sudah jam berapa juga ini. Sebentar saja, sebentar. Yang kami hormati tokoh agama, yaitu pastor yang telah memimpin tadi. Yang kami hormati ketua lembaga adat, yang kami hormati pemerintah yang hadir di tempat ini semua, yang kami hormati Bapak Ibu yang hadir di tempat ini, yang kami hormati Kaling RT. Nah, iatu la kupokada indete, iamotu pajak. Jauh mai kelurahan. Pajakna lingkungan, keamanan lingkungan dan kebersihan. Itu yang diutamakan untuk kebersihan dari pemerintah, ya. Dan pajak. Yaitu pajak 2026 sudah ada. Ya, minta tolong kepada tabe' lako indo' sola ambe' na bayar itu pajakna. Nah, den duka pa tu tertunda, 2025 masih ada yang belum dibayar pajaknya. Minta tolong ya, tabe', tabe'. Nah, terus iamoto, ya ke malekan lako banua mbai tu pajak, minta tolong mibayai, saba' mataka makan sembai. Nah, tepa mibayai. Jadi minta tolong supaya pajaknya itu bisa dilunasi yang masih tertunda. Nah, iamotu nomor 2, iamotu keamanan lingkungan. Ya, iate selama iate ke kutiru-tirui aman-aman sia te Kelurahan Tampo, te masyarakatnya, ya, aman-aman sia. Tapi iamotu, apa itu, kebersihan. Ya, kalau ini memang dianjurkan itu setiap hari Jumat itu, kebersihan lingkungan terutama itu. Karena buda pote mai marota-rota ditiro lako lalan ne. Tena diseroi. Nah, Pak Bupati sudah bicara bilang, itu masero tangnga', masero penaa, masero tiku lao. Jadi, posisi kita ini masero. Ya, sudah dianjurkan itu untuk kebersihan semua. Kamu toh minta maaf, na dijalankan juga tu aturan jomai pemerintah. Mintu. Nah, puji syukur ini kita sudah dapat bertemu di sini dan saya sudah menyampaikan semua apa yang ada yang saya mau sampaikan dari kelurahan, dari pemerintah. Sampai di sini saja. Terima kasih. Ada Ibu Lurah Tampo Makale, oh, perangiimi mintu' to himbauanna Ibu Lurah. Pajak itu penting untuk pembangunan, oke? Ya? Jadi perangi memang itu apa napokada Ibu Lurah. Perhatikan dan laksanakan. Baik, selanjutnya ada ungkapan hati dari keluarga yang akan disampaikan oleh Ampo Mami tertua yang saat ini akan dibawakan oleh Bapak Christian Salempang atau Nenek Senia. Ma'kada ke mereka tau. Jadi patorro dolo te, da' pake mangke tau maka mane mane patarri. Nah, terus bagaimana? Eh? Na kupatarru kamu. Kurre semangat tu wattu dibenna lan wakkelei mintu' te to ma'rapu. La umparampo sangpu' kada, sampatikanna bisara, tama la tingayota massola nasang. Bunga'na kukua, tabe' lako to urria tannun aluk napaturun guttu Puang Matodo mai tangngana langi', to ussambe talikusan napala to galugu to banan do mai Bapak tangngana langi', iamotu Bapak Pastor sola dua, tu mangka pimpingki sola nasang. Tabe' lako to sitoi tokon petokonna lembang, to sikambi pebose tang lama lan tu mengkana tolu saburan to ma'parenta, lurah sae lako stafna, na tabe' lako toron indo', toron ambe', lendena te tondok, la butunna jomai pira-pira inan. Na lako mintu' to rampo, tu ma'yoremmo totemo kukua tarapa sola nasang, kuparampo kusangpu' kukada lako kita massola nasang. Bunga'na kukua, kurre semangat buda lako Bapak Pastor sola duai, tu mangka unnantangki lan kapassambayang lan te allo hasukuran tu sanga mangrara tongkonan. Kukua, kutole kukua lako Bapak Pastor, kurre semangat. Na lako kita, torong to ma'parenta, umbengkallobangkanni wattu, uposara te sara mangrara tongkonan, nabengkanni isin umposarai te, kikua lako to ma'parenta, kurre semangat. Na sitarru'na to kikua kurre semangat lako mintu' kita sola nasang lan te rampo lan te kapassambayanganna te. Kikua kurre semangat tu karampoammi sola nasang, la unnokorangka sisolangkanni lan te acara mangrara tongkonan. Na lako mintu' tondok lan patondokan kami, kikua kurre semangat tu pa'bayo-bayomi sola nasang, anna titanan melo te sara tapogau' sola nasang. Sitarru'na to kikua lan karampoanta mintu' massola nasang, tantu den bang tu disanga umpobinti penaanta, jona disanga Puang angkadangki raka den tang mannalainan lan penaanta sola nasang, tengka ke'de'ki tang mapia jio olota sola nasang, iaraka dako' ke dako', tadonno mai lassu tang palambi' kikua mintu'na to tang kitungkanan tang kianggai, podo ria tatontong ma'bulo lolo ma'pompa matua, anta Manda' sitoi melo lan lu disangkasiturusan tondok. Jadi iamoto kikua dako' ke dako'. Nalandiki' attunna la ungkoling lalanta lako to banuanta simisa-misa kikua anna Puang Matua mora tontong rondongki' lako tutunna ladan, anta tang titodo lenteng tang tiripi' kanuku, anta la pomarendeng lako to banuanta simisa-misa lan sanganna Puangta Puang Yesu. Sekali lagi, la kubahasa Indonesia te, saba' iate sebagian te panakangku to tangia Toraya. Jadi, kami segenap keluarga, terlebih anak cucu dan cicit, menyampaikan banyak terima kasih atas kehadiran kita bersama dan mohon maaf atas segala kekurangan-kekurangan kami di dalam pertemuan ini. Kiranya Tuhan tetap memberkati kita semua, utamanya saudara-saudara saya yang tidak tahu bahasa Toraja, dengan hati yang sangat rendah mohon maaf yang sebesar-besarnya di dalam pertemuan ini, dan pada akhirnya supaya dapat mereka kembali dalam keadaan tenang, kembali ke daerah masing-masing. Karena iate panakangku, den Batakna, den Jogoyanya, den Jakarta, den Flores, den Bali, den ke Ambon, den Manado. Jadi Batak mangka ya. Jadi iamoto kikua, kutampakki sidi ma'bahasa Indonesia, kua napahangi tu mai ipa'ku sia panakangku. Kurre sumanga' lako kita masyarakat. Kita nyaris tiba di penghujung acara. Namun sebelum kita menyantap hidangan yang ada di sekeliling kita saat ini, mari kita bersama-sama berdoa dan kita akan dipimpin oleh pengantar dari Tampo. Kalau tadi Nenek Senia itu mengatakan bahwa turunan dari Tongkonan ini banyak yang berasal dari berbagai daerah. Ada yang dari Sumatera, ada yang dari Flores, ada yang dari Jawa, itu juga banyak. Nah, puji Tuhan sekali, bukan hanya suku-suku, tetapi mereka juga berbagai profesi itu Tuhan berkati lahir dari Tongkonan ini. Banyak yang jadi dokter, banyak yang jadi tentara, polisi, ada juga yang, banyak juga yang bankir ternyata. Itu. Dan mereka itu banyak juga yang menduduki posisi puncak di satu kantor, ya. Ada juga yang di pemerintahan juga banyak, ada yang guru, dan semua itu puji Tuhan untuk berkat-berkat yang diberikan. Ibu Pendeta, Ibu pengantar, silakan. Bapak, Ibu, saudara-saudari terkasih, sebelum kita menikmati berkat Tuhan, marilah kita kembali satu dalam doa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Limpah syukur kami haturkan kepada-Mu, Allah Bapa yang Maha Pengasih dan Penyayang. Itu boleh terjadi, terlaksana dengan baik karena kasih dan kemurahan Tuhan. Dan di tengah sukacita kebersamaan kami pada siang untuk kami nikmati bersama. Kami mohon berkati makanan minuman ini, berkati kami semua yang akan menerimanya. Semoga semuanya itu boleh mendatangkan kesehatan, kekuatan baru untuk melanjutkan segala karya tugas pelayanan yang masih Tuhan percayakan kepada kami semua. Berkati orang tua, saudara-saudari yang telah menyediakannya. Semoga berkat-Mu terus mengalir dalam kehidupan mereka. Bapa yang penuh kasih, ampuni segala dosa dan kesalahan kami, dan terimalah doa syukur permohonan kami ini yang kami sampaikan kepada-Mu dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami yang hidup dan berkuasa bersama Dikau dan Roh Kudus, Allah kini dan sepanjang masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Dan saatnya kita menikmati hidangan. yang sudah terlihat di kiri kanan kita. Mari kita bersama-sama menikmati sebagai ungkapan. Ya, kalau misalnya ada yang mau menyanyi, silakan menghubungi kami berdua. Erin, lupa mo na yung Operator mana ya? Bai marasa siaki patonga dikollong itu lana Bapak Pastor na kumua la madi sule. Jadi kombai iate kande ma'lalan ada', kenna la melo, kenna morong uran na sabar pogaukan. Jadi syuting, palaina syuting, tama perangi. Angka'na tukang batu e. Bongkok. Angka'na tukang kayu e. Angka'na to massura' e. Jadi iato merasa kalena pura ma'tukang inde alaimi lamai dolo to. Yo. Angka'na Bapak Pastor Bikep Seke Pantoraja. Angka'na Bapak Pastor Paroki Makale. Kombai la susi bang dolo to. Saba' tarangi mai Bapak Pastor na kumua den planola. Jadi iato kitanna lanna tondok dauki to ko dauki pa. Bai padang to kurre sumanga'. Halo, lamba'. Kande na, apa tu, kande lamba'. Ande na, oh, maaf nih, ya. Oke. Sini, sini. Iyo, tileng to kapito to manimbang, memane tamo to ma'bugi. Iyo, ianna sindo' kita ma'lambung, bai mala apa mo pala' na tin tondong bongi allo, nani ma'lambung. Iyo, kupokada nina, kukua tau ma'rekam HP le. Iya komi siap ma'rekam HP. Iyo, ma'palimbong komi dolo tama. Iyo, tama puna bang dika na pepangan ba'tu na peposewo to dao sule. Iyo, ko senga' sia tu nakasipa'kadanna to ma'rapu. Patamani karton. Patamani karton meni ma'parokko mi mane, ma'samo-somi selo ko masinga na tu ma'rekam HP. Iyo, kila siapi lu ba'ba. Iya, patamani karton, bai den karton kosong dulu alang, tabe' siamo lako mintu' deatanku langi'ku sola nasang. Iya, patamani tona. Mi, oh, iti mo pa layar HP. Iya, bu bang, ba'tu 20 raka sa'bu, tae' siare, nali daka abang tu labudanna bang. Kasihilah sesamamu manusia. Tabangkai tasarani kita ta berbagi kasih. Banyak memberi, banyak juga mendapat pahala. Nakua kada to dolota, ke'ku'-ke'ku' samale-malena, labo-labo sasesena. Kapan kita kikir, rezeki itu tidak akan datang. Tetapi kapan kita berbagi kasih, iya. Manimbo mo kita ulang, lako mintu' adingku. Lako mintu' adingku, la Jona, la Binti, la Yona, la Rante. Koko nasa komi kantong mi taro tama. Mintu'na adingku, sinuku. La Yona, la Binti, la Yona, la Rante. Koko komi sepumi, tamare tama. Iya, mintu' bati' Puang Toratu. Awas, Om. Awas. Tae' gaita ullambi' merok. Saba' masuli' dadi iatu disanga merok. Dadi takkalami kita totemo tingayoi. Sekian lapis lagi baru bisa digelar. Dadi iatuna totemo tanai massebokan. Moi lempa langngan ke tae' natiseboko sama bangsia tu nasanga pastor nina kumua kassere bosi. Ya, namui pentangari ke tiseboki na lempa mo iya to. Iya, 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 iya. Oh. Mui mane te tuku narijongki, namorong ember mane te tuku narijongki, tiseboko minanga disanga mi ponno to. Iya, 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 iya. Kenanga den morong mangaliuma. Mane mangaliumaki dikuandi ita dolo tabai lako to banua benni nasang sangtondok tanna mepare na pada peparena pada na manasang. Susi bangsia ke merokki ito. Na iana ditiro te tongkonanta sekian abad diperkirakan namane la robuk ke situru' i penanta. Ya poro natoyang na randanna langi'. Jadi iatu kita umur 18 taun na totemo ampo piranta tamanna mane alai perokkio. Jadi, itulah sebabnya saya bilang beruntunglah kita putra-putri Tongkonan Tanete. Iyo, merasa malu kalau tidak memberikan sedekah pada hari ini kepada sesama. Mui 10 risa'bu. Aduh, paki kae. Iyo, basiara tau na. Basiara na kote lampu sara to di indoki ke. Iya, memang ni perokki banuanta na pondokki sepu'ta. Dipissanni mani, denpa to ma'bugi dau. Na bonoromo to ma'bugi inde. Iya, denpa to ma'bugi dau, denpa to ma'lamboko. Na ditandai bang mai ke ma'parekanni, ianna ma'parekan parokko piringna to manimbong nanga kontraktor Papua to. Iya. Kontraktor Papua sola tambang batu bara Kalimantan. Anu, Kak Maria punya anu. Iya. Nah, ianna kuntiro-tiro ini na te male ma'parokko-rokko karton ma'misa takua mana-mana to rampe. Mana-mana to disarak. Oh iya. Rupanya iatu ma'dandan ini na Ibu Jenderal. Tongkonan lako tama Limbong, sundunmo. Denpi mani tae'? Iyo, la kipatama duka tu ma'bugi ke. Iya, tama komo jama sama pekan atau Pak Budi. Iya, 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 iya. Mohon kepada seluruh putra-putri Tongkonan yang beruntung hari ini melaksanakan ritual prosesi adat Merauk. Iya, masuli jadi dipogau' tu disanga Merauk. Jadi beruntunglah kita yang ada pada saat sekarang ini, yang mencapai umur sehingga kita bisa bertanggung jawab kepada rumah tongkonan leluhur kita. Iya, jadi iya, mikui mani kumua loki langan Toraya na den diperas. Kami hanya mengarahkan untuk sebagaimana caranya berbagi kasih kepada sesama di Toraja. Pasti banyak mendapat pahala. Barra' sangraku' ri miraku' nina apa ko nambaina misa' ia hektar jio lu padangna tau mini ndaka' katuoan. Nomor katu ragani ni. Weh, laki tole pate kumengo longki sambung pinde sengoki. La tibungka'mo lako inde bangunan banua, sola bendanna inde tongkonan punakua. Weh, la mentamamo pangala' la lao tiro kadu. Iya. Lolok gelong duka, lolok gelong te to ma'bugi. Bawang duka i karton tama. Ianna magasa sangaleto pangalimba'ta mapa'di boko'ta. Kayu betau natiro uru nakita matanna. Iya. Ada kok apa? To mangrisi. Patamani karton tu to ma'bugi. Lolok gelong duka te. Kayu manoka dilelleng loka disambe buase. Kayu manoka dilelleng. Kamu pang ada. Ayo, putra-putri tongkonan Tanete. Oh, iya tu. Iya pianna morai tu disambe buase. Ayo. La moi duka ia kita to ma'tondok tare na matumba situlakki. Dipiongan pisang lampa dikayunan manuk sella. Manuk ma'busa baba'na malia rombe-rombena. Manuk ma'busa baba'na. Sekali lagi kepada seluruh putra-putri Tongkonan, seluruh putra-putri Tongkonan, silakan memandang dan melihat prosesi acara syukuran Tongkonan di Tanah Toraja. Sebagaimana kita mengajak satu sama lain berbagi kasih kepada sesama. Tamami natiku dandan. Tamami natiku dandan. Nasikando to dotoi. Songkatama kadellekan tibamma. Diong bolong naonganni goa natong loyokko. Diong bolong naonganni goa natong loyokko. Mangka muraka te kakangku Papa Malle jo. Iya. Tama komi to keluarga ya. Nalempe-lempe iban napeni sui bolo. Nalempe-lempe iban nape. Nakanna-kannai bulu nalontok pekori pale. Nakanna-kannai bulu nalontok pekori pale. Panisi bassina leto gantung lino na anakni, panisi bassina leto. Angge Guntu. Iyo, iya duka te kita madada apa, na rua saki kule, sola saki gula, minta na kami na bugi. Ungkuammi satondokna unnuya kasangbanuanna. Ungkuammi satondokna unnuya kasangbanuanna. Tae' kuleta ke mentamaki' ma'budi, moi gollata tae' duka. Unnuya kasangbanuanna. Kusanga launna la kayu umpamisa pa'lellengna. Launna la kayu. Umpamisa pa'lellengna. Kusanga buntu menono anna to umbawa kayu. Kusanga buntu menono anna to umbawa kayu. Kusanga buntu menono. Kita suna puta. Na toro to saki. La mentama lan te tondok titutun lan te pangrangke. La mentama lan te tondok titutun lan te pangrangke. Den duka raka. La mentama lan te tondok titutun lan te pangrangke. Aku te kita anak katongkonan. Anak katongkonan kumako. La bisa pergi masiro karena kota ma'lambu. Iya. Limang allo mo ma'lambu, kota ma'lambu, kota na tae' bang kita kata apa? Iya, tama disalu, sanga 5.000, 10.000, 59 raka. Iyo, kalau sumanga' na 109. Siap, kami tu ma'lambu. Na dilolok itu gelong ta. Lolok gelong tu ma'lambu. Ganna'mo ganna'mo salle arina. Iya, to ma'bugi kami soro' le sampai jam 3. To ma'bugi kami bisa soro' sampai jam 3. Tepu, tepu. Iya, tama komo to ma'lambu. Lolok gelong. Lolok gelong to ma'lambu. Ayo putra-putri tongkonan Tanete. Ditambami to manasi umpasuki matang. Lau pai apai basi. Iya, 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 iya. Kepada putra-putri tongkonan Tanete, sekali lagi kita masih makan, sekali lagi memberikan sedekah. To ma'lambu. Ayo. To ma'lambu. Bawani karton lako. Beruntunglah kalian putra-putri tongkonan Tanete, mati'na Puang Toratu sola Sesa. Tangngana rara' pessa pisa pitu lawan. Iyo, batine binti putra putri Tongkonan, batine binti, batine rante. Silakan ke to ma'lambuk. Ayo. Peksa. Sesuai ketulusan dan keikhlasan hati. Batine rante, mana suaranya? Batine rante, mana suaranya? Iye, iye, iye. Tae' dikumalasi, tae' siara kita taruh dia. Sampo rinding, Pak Ibi. Backup Sendayan. Sudah seorang lagi. Kabupaten Enrekang. Kaso bendan bulawanna to Kesar. Kaso bendan bulawanna to Kesar, to Kesar. Iyo, tae' bang. Oke, satu. Ayo. Putra putri Tongkonan Tanete. Bati' Puang Toratu sola Lai Sesa. Ayo. Berbelas kasih kepada sesama. Sengko' papa indo' tero. Sengko' papa. Tasipassakkemo gelong, tasirimmo tuo-tuo. Denna siupa' tapaupa', paraya tapaparaya. Kita la tibalikna tondok siatingna te padang ri Tampo. Tuo-tuota la torroi inde passakkena la tabawa male, denna siupa' tatontong kumararaka lako tutunna lalan. La menta'bi paraya lako pendi Puang Lembang. Tatontong sipassare langngan tangngana langi' sipangloloan tama pararra'na Batara. Kumua denna upa' tapaupa', paraya tapaparaya. Puang titanan tallu tangngana langi', Puang sangbua bannang dao to Batara Tua tontong la umpassakkeki sola nasang, la umporaki wai sampinna, la umpi'piki tanatak sanggori-gori. Tatontong masakke mairi' manarinding massola nasang. Na masiang paduang bongi allo, anna pirang-na pirang tasitammu ben lako tutunna lalan, lako siduppa lako ma'pallawanganna. Kurapakna dai-dai ia kata sitammu dio lembang tau buda bintin tana saririnna kekendeki tongana gau'. Langnganni samarana, salekona samara bisara. Tatontong sisorongan petawa mammi' nenne' sipirapian pelale sanda marasa. Tatontong lisu gigimi, tampulakki mani tau naru'du. Tarapa'mo sattu. Tarapa'mo sattu, tapatarru' te kande ma'lalan ada'.